sekalian DO, cuma masalah DO Pak. Dia bisa potong kaget, potong ini yuk. Dia kumaha? Iya non, kaget. Kaget. Kaget atau ngantuk? Kaget campur ngantuk. Ini gimana sih bang semula? Hah? Semula kejadian? Kan sebelah sana ada mobil ya. Sininya saya agak ngantuk-ngantuk dikit pas kerem. Tahu udah ada ceklongan. Ada jeglongan itu? Iya. Jalan baru? Iya. Dalam sih ya? Iya. Terus abang ke pinggir? Hah? Ke pinggir? Nggak ke pinggir langsung apa? Kaget gitu. Oh langsung ngebalik. Nah. Bawa apa sih bang? Hah? Bawa apa? Sanko. Sango apa sih? Hah? Kayak apa? Minyak goreng. Oh. Dari mana mau kemana? Dari apa? Bekasi mau ke Cirebon. Itu muatannya berapa berat? 25. 25 ton. Nama abang siapa? Hendar. Hendar.